Buenas tardes a todos, bienvenidos. Vamos a comenzar esta asamblea y la presentación con pregón del 13º cartel de Hombres de Trono de nuestra hermandad, ¿no? De Prendimiento y Gran Perdón. Agradeceros vuestra presencia aquí hoy, nuevamente, una vez más, muestra de vuestro compromiso, vuestro cariño. Y sin más, voy a ceder la palabra a nuestro compañero Paco Jiménez, que fue la persona encargada de hacer el pregón del año pasado, para que presente al compañero que lo va a hacer este año 2023. Cuando tú quieras, Paco. Hermano mayor, miembro de la Junta de Gobierno, hermanas y hermanos de nuestra muy querida cofradía, cofrades, familiares y amigos, gracias a todos por estar hoy aquí. Un recuerdo muy especial para nuestro hermano, compañero y amigo Eduardo Gallego, muy querido por todos. Para un portador, tras muchos años bajo el baraje acompañando a nuestros sagrados titulares, el ser pregonero del pregón de Hombre de Trono es el culmen a nuestra carrera como portador. Y el día que nos jubilemos en el trono por la edad y no por enfermedad, habremos completado un ciclo en la hermandad. Pero pensad que ahí no se termina todo. Podemos seguir saliendo, acompañando a nuestros sagrados titulares con traje de chaqueta, de nazareno, pero siempre con ellos. Por ello os animo a que sigáis saliendo después del retiro de Baral, después del inmenso honor que tuve el año pasado al poder daros mi pregón. Ahora me toca presentar al nuevo pregonero. El pregonero de este año llegó en el año 93 de la mano de su hermano Miguel, que en paz descanse, que iba a tallarse. Salió por primera vez en el año 94 en el trono de la Virgen. Por sus venas corre sangre capuchinera. Él conoce muy bien la cofradía y los tronos, porque no solo ha compartido varal y camino con nosotros. Él ha sido algo más en los tronos y en la cofradía, como ahora nos contará. Solo decirte, Francis, que hoy tienes el gran honor de dar este pregón. Disfrútalo, siéntelo y vívelo. Deja que las palabras fluyan de tu corazón y seguro que llegará a los nuestros. Y sin más preámbulos, hoy con todos nosotros, Francisco Javier Villodre Blanco. Francis, suerte. Su carita por el pensar del mundo vivo, despertando la caricia traicionera del que lo llevara por la calle de la amargura y de la traición, que no es otra que la desdicha de ser hombre roto en lo humilde y traidor del corazón puro. Con la presencia de aquella que veló por todos, en especial por su divino hijo, del que dijeron miles de mentiras y traicionaron en la ausencia de lo justo. El paso de los atardeceres no es en vano ni por asomo al motivo real de la espera fehaciente que nos conduce al pasado cercano en la vida del mundo moderno, y que nos acerca cada día a un misterio lleno de intriga que se aparta del camino por entonces fijado, con el simple fin de llegar al puerto de tu reino. Que el sentir de la mirada fría de aquel que pereció por todos nos llene de inolvidables recuerdos que atesoren la desdicha de caer en el pecado infinito de unos corazones rotos por el desamor de una venganza eterna. Nadie es capaz de resolver el misterio que se nos presenta cada año al rememorar cada Semana Santa la pasión del Señor, allá por los tiempos de las Sagradas Escrituras. En un jardín lleno de muchos recuerdos que nos trasladan a la más infinita ausencia de lo deseado, la memoria de aquellos que se paseaban sin reparo alguno por el Edén de nuestras almas dan cabida sin duda a la llama del recuerdo vivo y perecedero de nuestros corazones. Encontrar el motivo o la necia respuesta de algo no ocurrido porque sí, es misión de todo aquel que se precie como cristiano y católico. Tanto ha tenido que pasar aquel hombre para que el perdón de los pecados se perdiera por un río de lágrimas derramadas por una madre derrota y desdichada, así lo quiso el hombre, así lo cuenta la historia. Hermano mayor y miembro de la Junta de Gobierno de la fervorosa y muy ilustre hermandad de nuestro Padre Jesús del Prendimiento y María Santísima del Gran Perdón, compañeros, cofrades malagueños, amigos todos. Me gustaría empezar recordando a todos aquellos que han sido llamados de acudir a la llamada de nuestro Padre y de nuestra Madre. El cielo se ha llenado de ángeles. También quería mencionar que nos alegramos mucho por la presencia de nuestro hermano José Luis Gálvez Palomo. Estamos muy contentos de que vuelva a JV al trono.
Paco, darte las gracias por tus palabras. Muchas gracias, compañero. A todos aquellos los cuales les pareció en sus mentes mi nombre, siempre les estaré agradecido de corazón. A mi familia, a mis amigos, a mi vida y a mi luz. Fresca, libre y llena de esencia divina, se presenta la primavera oculta para albergar la representación de la pasión del Señor por las calles malagueñas. El mar como telón de fondo y la alcazaba como palco primoroso y especial, rodean junto con la arboleda verde y espesa de los centenarios señores de la Alameda, aquello que será por unos días la representación de la pasión de Jesucristo. Un escenario oculto tras el periodo de espera anual que nos trasladará sin duda a un Getsemaní capuchinero lleno de tradición y de malagueñismo, con nuestras calles emblemáticas, nuestros lugares tradicionales y nuestros balcones a pie de calle, fruto de la improvisación constante de aquel que navega por un mar de gentes, de aquí y de otras partes del mundo, y que incansablemente se va desplazando por los distintos entornos de la ciudad, persiguiendo sin descanso aquellos lugares especiales donde es mejor el ángulo de visión para contemplar de manera única el paso de la hermandad elegida, aunque cada vez haya menos que podamos ocupar. Ellos son sin duda una de las partes más importantes de este Vía Crucis que perdurará por los siglos de los siglos. Algunos de los sueños que se van amontonando en los corazones de nuestra gente se verán cumplidos al poder participar en el cortejo procesional de su hermandad, realizando el acto de penitencia de la fe cristiana, cumpliendo con su quehacer y mimando la complicidad que le lleva a su conciencia. Libre es aquel que navega por los mares del deseo cristiano. Como si de una gota pequeña de rocío mañanera se tratara, turbia pero incansable, se pasea por la morada de mi alma el desinterés de la pena y el desaire del querer que golpea con fuerza la paz y el desánimo de mi corazón cofrade. En un mundo sin verdades, la caricia de lo verdadero es sin duda un tesoro que nunca podemos perder ni olvidar. El sentir no es solo de humano, sino que se renueva con cada generación que tras un inolvidable paso por la juventud se eleva como la espuma para formar parte de aquello que, por supuesto, debemos de compartir para con los demás. Como si de estrellas fugaces se tratara, los sentimientos se acumulan en la mente de aquel que se lleva la mano a su pecho y, escuchando los latidos de su corazón, se prepara para poner su granito de arena en la salida procesional. El murmullo de la gente empieza a tomar parte de la partitura musical de entorno y esencia cofrade. Los aromas serenos y amables que desprenden los incensarios empiezan a dar forma de esencia y el resquemor del recuerdo hace mella la imaginación de todos. La luz del sol transparente y viva ensalza si cabe aún más el brillante deslumbrar del palacio plateado del señor de Capuchino, que preside como nadie la soledad de la espera antecesora de la salida procesional. Junto a él, mi barco de los sueños, aquel que me lleva por los mares de los divinos y aquel que me ha enseñado a convivir con mis amigos cofrades, con esa gente a la que se les ve una vez al año y que son tus fieles compañeros por tan solo unas horas. Esa brisa que entra por las rendijas de las puertas de la hermandad acaricia las llamas de la cera que está ardiendo sobre la plataforma de unos candelabros llenos de historia reciente y parte ya nuestra de lo vivido y futuro de lo que nos queda por recorrer. Alumbrando el angosto y penoso camino de la vida del Vía Crucis malagueño, preceden a lo más grande, importante y divino creado. Caricia verdadera de lo mágico y sincero, conocedora de los rincones de nuestras almas y capitana de la humanidad presente, ponemos bajo tu estrellado cielo las acumuladas desdichas rotas en numerosas penurias, para que poses con tus divinas manos los perdones que de tu alma provienen y que atesoran a los innumerables milagros. Tú que dominas las alturas de la humanidad y que rezas cada día por todos nosotros, te mereces la admiración y el respeto que tienes y que por derecho propio y sagrado te ganaste aquel día que por obra y gracia del Espíritu Santo engendraste al divino pastor del pueblo de los hombres. Siempre atenta desde el cielo, amiga de las estrellas de cada uno y compañera de las tormentas de esos corazones que navegan por ese mar que es traicionero y que solo es surcado por el inmenso galeón que bajo tus pies divinos se desplaza por las calles, que son ríos de esperanza en las que se llega a pensar que tu divina mirada acapara la lucha diaria y la plenitud deseada. Sé que mi mente, madre, se aparta del camino, que tú llevas mis pesares, controlando mis olvidos. En la cuerda de la vida, tú vigilas siempre atenta, como todos los que sufren se refugian en tu esencia. Verdadera como madre, sabedora del secreto, todos buscan que los salves como en un descanso eterno. Madre mía de mil perdones, siente fuerte mi lamento, el sonar de corazones en tu seno prendimiento. Thank you.
sol penetrante golpean desde lo más alto del cielo, el rojo burdeo del tono apagado de unos toldos llenos de historia y de recuerdos estremecedores que conforman un marco entre varales. La brisa malagueña acaricia los pensamientos de cariño y dulzura que se respira por el ambiente familiar de aquellos que dieron parte de su vida por pertenecer y cumplir cada día con la cofradía. El sonido celestial del ambiente capuchinero y malagueño donde los haya, sabedores de lo importante del momento histórico que se vive cada domingo de Ramos a las 5 de la tarde, imagina la dulzura de lo eterno y acompaña la memoria de lo efímero. Amemos el momento que nos lleva a la emoción incontenida, lloremos de estupor al ver y disfrutar de la maravilla hecha imagen de un recorrido lleno de dificultades, no exentas de sabiduría cofrade y de buen hacer. La sombra del oscuro permanecerá en vuestras mentes hasta que la mirada de aquel que vivió por nosotros nos señale como lo dulce de su divino rostro, que con gesto de paciencia se resigna al destino escrito ya en los tiempos en que la vida de un Mesías no importaba más que el miedo. La cera arde, el viento haga camino que nos llevará hacia la pasión de Cristo, y suena una campana, y dos maravillas plateadas en alpaca andaluza comienzan a tomar vida, esa vida que le dan cientos de hombres que sufrirán como ninguno el bendito dolor de portar sobre sus hombros las sagradas imágenes titulares de nuestra hermandad. El gentío lo arropa todo, se escuchan los sones de las bandas de música, los aplausos dan su granito de arena a la escena y ahí sale por las puertas nuestro Padre Jesús del prendimiento. A veces de tisú plata bordada, otras de burdeo sagrado, de morado eterno o de blanco liso y mantolín. Es igual, es guapo, vaya como vaya. Es el señor de Capuchino. Acompañado del traidor más famoso y determinante de la historia, junto a San Juan, San Pedro, Santiago, un enérgico romano y de un Malco derrotado por la amenaza de una divina espada, y entre los rayos del sol malagueño, dándole sombra verde a un olivo de justicia y de penurias, que es historia verdadera de la imagen de lo nuestro, seña de identidad donde las hayas y simbología de lo malagueño. Que a su hijo, María, y además del gran perdón, casi nada. Si algún sonido se me queda en la memoria, desde luego que es el sonido del crujir de las barras de palio y las campanillas de los cordones de las bambalinas, tras el primer toque de la campana para empezar su recorrido procesional en busca de su hijo por las calles de Málaga. Sabedores del camino de los sueños dan sentido a lo que conocemos como la mirada puesta en el destino, que recorren los caminos que se mezclan con olvidos, que por siempre están conmigo y que alivian mi destino. Demos gracias, Señor mío, por los dones recibidos y perdona nuestras ofensas como aquel que lo hizo conmigo. Da señales al que vino por los cielos escondido para darnos su cariño y el perdón de lo divino. Sé mi dueño y sé mi sombra, mi consuelo, escudo mío, de rodillas te lo pido por los siglos de los siglos. En una mañana cualquiera, las flores abren sus pétalos emergentes, acariciados por los leves rayos de luz que envía desde el cielo un reluciente sol. El arroyo da su paseo matinal por las verdes praderas y acompaña a la brisa que desciende por el camino de la vida, y la rosa pálida del tono de tus ánforas viste la figura eterna de tu rostro gentil y amable. Él se prepara como cada año para realizar su estación de penitencia junto a sus compañeros de trono. Puro corazón, pura fuerza y puro nervio, dispuesto a derramar hasta su última gota de sangre con tal de que la señora llegue como tiene que llegar. Amigo de tiempos en los que se nos hacía de noche jugando, en el transcurrir de los años nos hemos hecho mayores juntos. Con nombre de santo, miraba por todos y debatía continuamente por la jugada más correcta. Gracias, Juan, por tanto. Te echaremos mucho de menos. El murmullo incontenido de sosiego viaja a través de los tiempos para encontrarse con el deseo tardío. Lluvia en un tiempo caído que añora la esperanza eterna, suspiro del viento del norte que arrasa la mirada del que te espera. Clava en mi pecho, madre, una de tus espinas para calmar por tan solo un momento la pena que respiras. Acoge sin descanso a todos esos tus hijos, desterrados de la paz y guiados por la enemiga sombra. Que el calor de tu pecho nunca se enfríe y colme de gozo a todo aquel que busque tu perdón. A pesar de todo lo ocurrido y pasado, sabemos que si hubiera que escribir de nuevo la historia, se escribiría con las mismas letras de oro que se utilizaron entonces. Y desde el cielo bajarán los ángeles alados y salvarán de las garras del desamor a todos aquellos que bienaventurados ofrecieron a Jesús para conseguir el perdón de los pecados, y que culminarán una tarea que nunca tendrá fin alguno, ni escrito ni conocido. A lo lejos aparece levemente, como si en el tiempo no llegara a pasar el fotograma de un segundo. Denso, enorme, espeso, la humareda de incienso y aroma de azahares y biznagas
ese ruido del crujir de las barras de palio y de la mesa, los varales y la acampada. Todo es increíble. En el silencio se oye una única voz, grave, ronca y por supuesto enérgica, que indica con su visión y saber la maniobra a realizar por el que va paseando a la señora sobre sus hombros. Siete caprichos encadenados en un edén descontrolado, hasta que el dicho del bien hallado sea el destino del bienaventurado. Sombra gris de un camino roto, por la espina clavada en mi pecho, de un encuentro con el destino que no llega a verme. Salve, madre, tú que alborotas a tu paso solemne los corazones de aquellos que brindan su más sincera mirada, aquella que los perdona y los alienta cada domingo de ramos. Qué maravilla de contento de hombres de tronos llevas bajo tu manto, reina. Qué manera tan perfecta de salir por donde subes. Que nadie piense, ni por asomo, que los hombres de trono de mi Virgen del Gran Perdón no son sin duda los que tienen el corazón más puro y grande de la Semana Santa malagueña. Va por ellos y por su madre. Capítulo de sabiduría lleváis, señores, de los varales, gentíos de la simpleza humana, gladiadores de los esfuerzos y cofrades agradecidos. Sabéis de sobra que en vuestros hombros lleváis, con el corazón y el sentimiento, a la más grande entre las grandes. Sed dignos hijos de ella y demostraros a vosotros mismos que la razón de lo ocurrido es sin duda el misterio de lo vivido, y que la pena que podáis sentir alguna vez, ella os la consolará por los siglos de los siglos. Que busquéis a todos aquellos a los que queréis y le deis el cariño no vivido, por los hombres del destino ya pasado en el olvido. Y que la sombra que amenaza con el crepúsculo tardío se refugie en un mar de fondo que no encuentre la escapatoria a la ideología de lo nuestro. Que el siniestro final de todo aquello que tememos se convierta por momentos en lo opuesto a lo no deseado, y que permanezcan en nuestros corazones todos los sentimientos de humildad que desde siempre hemos llevado por encima de todo lo que no deseamos. No lo queremos, y lo que siempre añoramos lo deseamos con la fuerza de tu divino consuelo y tu presencia infinita. Salve, madre, acógenos en tu seno divino y repara todo lo roto en este corazón perdido. De vuelta a tu barrio, padre, y a tu lado tu madre divina, juntos y de la mano llegaréis hasta el final que concluye, tras la mirada de aquellos que le rezaron, de aquellos que te adoraron y te adoraron, de los que ponen en tus manos a sus almas perdidas, de los que te imploran cada noche y a tu madre le rezan un Ave María. Las lágrimas desoladas de tu pesar brotan desde los manantiales de dulzura sincera para correr por los ríos de nuestro pensar y apagar los fuegos de nuestra agonía perpetua. Una sola lágrima de tu madre calmará las dudas de la eternidad reciente, perdonará las penas y traiciones de nuestra humanidad y secará sin duda el brote marchito de aquellos corazones que se encuentren perdidos en el barranco opuesto de tu divina esencia. Y seguiremos por el transcurso de los años, confiando en que la vida de un cofrade va ligada a la de un cristiano, que en aquellos tiempos de escritura sagrada se convirtieron en unos salvadores que dieron lugar a lo que hemos sido, somos y seremos en la eternidad. Y no quiero despedirme sin acordarme de todos aquellos que a mí me faltan y que Dios lo sabe más que nadie. Por siempre tendré presente que aquello por lo que siempre lucho será por siempre mi dicha, a lo cual te ofrezco en lo oculto. A ti, Dios Padre Omnipotente, te entrego mi alma viva y mi desdicha, que en mi digna y vana esencia bien perdure por mi sangre y acaricie tu mirada como no acaricie nadie. Y a tu Madre Divina del Gran Perdón le entrego mi vida entera, de rodillas le suplico que esté siempre con los míos, que no dude en protegerlos y regale su perdón divino, que no es falta de apariencia ni cordura de mi mente, que la vida sigue y sigue, como dijo aquel valiente. Y que todo el mundo sepa que es más vivo y más valiente el que seca sus heridas con la imagen que tú tienes. Sabes, reina de las reinas, que tu aliento lo desean los prendidos que aquel día te ofrecieron su desdicha. Y que busques tu presencia con los sueños de aquel día, ya te entrego, madre mía, mi paciencia y mi alma viva. Haz con ella lo que debas mientras curas mis heridas. De corte y calzado elegante traía la tarde la brisa de cuentos de luces. Subía colina arriba buscando tres cruces en el camino y no era más que alguien que robaba los corazones de todos con solo sonreír. Una lista en la mejilla, una mirada color miel, una brisa marinera con voz de maestro. El viento se abre paso por tu pelo moreno, cofrade, carnavalero y malagueño. Nadie jamás dudó de tu gran ser, de tu esperanza y de tu alma. Flores de melodía cada vez que con su gente cantaba por las esquinas improvisadas. De mar calma y serena, lucía esa mirada interminable que hacía que tu día mejorara sin lugar a dudas. Era el despertar de un invierno soñado. Nota sostenida de un mundo que no agradece nada, aquellos que sostienen el peso de nuestros sueños. Magenta tendida a su carita, de gesto sencillo de vista.
su vida transparente y compartida por toda su gente querida. Cali la luz de enero al paso de ese silbido dorado, de tordo lucero señero con salto de un vuelo callado, caricia del viento que trae recuerdos aún no pasados, tácita tarde de larga espera, pero callada respuesta. Paraba el tiempo cuando su nota tocaba el cielo de todos, cuando los ángeles se volvían para escuchar aquellos corceles galopar por los montes de los incrédulos. Él sabía ser el justo eslabón que necesitabas cuando te pasaba algo. Sabía sostener tu preocupación con un gesto, una risa o un abrazo. Quizás ahora que tengo tanto vacío en mi interior, me doy cuenta de todo aquello que vivimos juntos, de todo lo que pasamos y disfrutamos, como amigos, como cofrades y como hermanos. El destino nos cruzó y creó a dos sinvergüenzas de guante blanco, preparados para vivir una bonita historia imperecedera y cargada de momentos inolvidables. Nadie nos puede quitar ya eso. Nadie sabe hasta dónde llegaban nuestras risas, nuestros esfuerzos y nuestras maneras. Creamos esperanza, vivimos ilusiones, forjamos un futuro, compartimos alegrías, hicimos historia y todo se quedó en esa memoria de la que solo nosotros teníamos una llave mágica. Ahora te sigo esperando cada noche para que nos digamos hasta mañana. Mi lista ya es demasiado larga, demasiadas voces calladas, demasiados sentimientos a flor del corazón, que poco a poco van tomando un color gris. Es tanto lo que tenemos que sufrir, que el precio que se paga para nada compensa mi existencia. La memoria no tiene fin cuando los recuerdos salen del corazón. Aquellas noches llenas de incienso esperando a nuestra compañera de un traslado mágico para abrirle las puertas del cielo a todas ellas y a su buen hacer, donde diste tu última lección como capataz. Más mermados de corazón, más cansados de sufrir, pero más unidos que nunca. El tiempo de las tormentas de arena, de las lágrimas por la noche, de la tardía secuencia del despertar de las luces, de madrugadas interminables de tesoros del tiempo. Ese que nos vio crecer y que nos llevó por el camino que debíamos coger, de la vida porque sí, de las lunas de verano, del reír sin parar, de los malos momentos y de los buenos, sin pensar en la gente que te mira por encima del hombro sin conocerte. La gente, ya sabes, toda esa gente. Lloraba descalza la garza mientras corría por la calle abajo, no sin antes ir parando, cuando las gotas de los cañizos salientes golpeaban lo que su caída libre permitía castigar. Un camino que se partía en mil pedazos no era lo suficientemente largo para contar todas las historias que necesitabas oír. A todas las puertas a las que llegabas, nunca tuviste que pedir permiso para entrar. Era siempre parte de todos, por derecho propio y dueño de los sueños de madrugada. La esquina giró la cabeza cuando lo escuchó cantar. No te interminaba con fuego dentro, paz y sosiego en un ratito al escucharte. Sonrisa interminable al ritmo de lo que tú marcabas. Era un saltador de obstáculos profesional a todas las pegas que se le presentaban. 3000 años llorarán las estrellas, los ángeles se quedarán sin lágrimas y las nubes caerán de golpe y separará la noche hasta que lo vivido quede en paz con nosotros, porque quizás no fuimos tan buenos, quizás no corrimos tan rápido, pero seguro que en el momento sí fuimos los que fuimos y llegamos a ser lo que ahora somos, más mermados de corazón, más cansados de sufrir, pero más unidos que nunca. Elegía el momento y la frase para cambiar el viento de dirección. Se ocupaba de que siempre en la mesa se sentara la cordura a la derecha de la risa, nunca al revés, porque si no la teníamos esa tarde y no podíamos salir corriendo detrás de una causa huyendo de nosotros. Sentado y mirando al horizonte, sacaba de su mente la risa interminable que necesitabas oír. Te daba su mano para que lo acompañaras a la casa de las verdades, de los templos de marfil, del mundo que queremos llegar a conocer y que no nos deja la inerte diaria comedia. Los tiempos de la arena rota ya pasaron y dieron lugar a maneras de pensar llevadas por un sinfín de locura, porque de aquello no era el momento ni era su hora, pero ella así lo quiso. Roto por dentro, seguimos el camino que tú marcaste y que no queremos dejar de vivir. No dio tiempo a jugar en la orilla. No dio tiempo a recorrer por la vida, no dio tiempo a sentir los sueños de los demás, no dio tiempo a peinar los sentidos de todos, ni dio tiempo a soñar con soñar, no dio tiempo a irnos de conciertos, no dio tiempo a vivir más noches de incienso
y no dio tiempo a dejar los varales juntos. Era una promesa que no pudimos cumplir, pero que seguro, cuando te vuelva a ver, nos encargaremos de retomar allá donde la plaza de Capuchino del cielo se llame Plaza Francisco Javier Zumaquero. Era mi capataz, mi lugarteniente, mi faro de guía. Que las distinciones, los recuerdos que se iban a dar a los compañeros que dejaban el trono, se iban a hacer a pie de trono, ¿vale? En la jornada de puerta abierta, de recuerdo son jueves, viernes y sábado. Pero bueno, en este caso hay un compañero que no va a poder venir esos días y vamos a hacerle entrega del mismo pues en este instante, ¿vale? Así que, por favor, Fernando Manuel Robles Linares. Que dejan el trono también recordamos que quien quiera en este año pues puede ir delante de los titulares pues con traje de chaqueta, irá con un bastón en la presidencia. Lo digo para que si a quien alguien lo desea, que lo comunique y así se hace, ¿de acuerdo? Muy bien, pues por mi parte nada más, Francis, nos ha emocionado todo. Más que lo que más te voy a decir, muchísimas gracias por haber hecho esto tan bonito. Thank you.